Banyak nangkep. Jalan bareng-bareng, jani kabeli ajak sangkal nangkil jalan laut. Yén monto té raos sé mara. Man. Sang Guru Wisésa, disubané bakal tangkil ngangkatné Gusti Patih. Saja to, Beli. Énggal, yén Beli énggal. Iraga patut bakti kén Guru Wisésa. Oh. Kénkén ja baos Guru Wisésa patut kalaksanang, Beli. Boleh jani bumi. Nah. Pada tumbén irit. Man medal. Nah, Beli. Hah? Yén cang, yén sing téh cang tinggal ajak Beli. Cang bakal ngedoh déwék ajak Beli. Nah, menjaga jarak koné. Ap, jaga déné ap bumi né. Oh. Ada dané madan corona né. Oh. Yo, sana barang. Nah. Makejang sorong jo. Ao. Menyamong mejo. Mara cang nauka nganggo masker. Hah? Bes cang mapayas kéné jak ka dalem ka masker. Kanggoang jani pinjem karo kelakon cang masker. Kéto masih do dané aturan. Hah? Sampun dah lali. Kanggo? Nganggén masker. Protokol kesehatané. Yén prasida jaga jarak. Taler mangda setata, wacikan tangan antuk sabun. Kéto baos pemerintah, Guru Wisésa. Bakal apa adané merangan ané madan wabah. Mugi-mugi lantas yén suba krama makejang satinut. Hah. Nah, mending nyak ilang lantas Covid néné sing jalan laut nanti. Oh. Yén keneh-keneh ante ukud ané mamarekan riki lantas di Karang Kepatihan. Man kénkén. Yén orang kéweh, kéweh. Yén orang aluh, aluh. Ané ngranang buka kéto, Cén. Aluh, Cén. Yo, Bo. Mapan dini lantas iraga di Karang Kepatihan ngiring lantas ané. Dapeng widang Kediri Raja. Oh. Guna sugra dané Gusti Patih Madri. Ah. Kéweh lantas. Man. Papan di gumi suka kelawan duka sing dadi panas. Mula saja ané madan rwa winéda. Ya. Suka lawan duka sing dadi panas. Né pakayun dané Gusti Patih kéné jani. Mendéngén nah ini. Ori suka mawaliang. Saja to, Beli. Oh. Ning suba lantas kuliang, kawaliang. Bawa lama sing Oh. lantas kawaliang. Ini bertanggung jawab, lantas. Apa buin lantas maos? Oh. Iya, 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 Betari. Bakal moga lantas. Apa itu pemengah sing itu? Apa kali lari? Alah, jadi itu. Ayo, gitu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, para patih, titiang parekan pamekalih sampun pantang. Durus, durus, palungguh Gusti Medal. Jalan, jalan, jalan. Aduh, ujung badan dah. Nang ngene tangkil, tangkil. Ya, ngel, oi, no. Beli, no. Tuh. Aku boleh beli main. Beli kipak-kipak. Durus, durus, Gusti Patih Medal, durus. Duh, rakaning ulun mata. Ya, ya. Ayo kita mangga. Nénten, nénten, Ratu, titiang sampun nampek. Mriki ngiring pamargin Palungguh Gusti, durus-durus medal Palungguh Gusti. Duh, rakaning ulun maka. Inggih, inggih, ya. Lah, pinaka kami. Inggih, ya. Koréang, koréang, tadi, ya. Jalan, jalan, iring, iring, kemarin, dana. Luwih Gusti, tiang pinih angkat urus-urus mabaos. Duh, rakaning ulun maka. Inggih, tiang Ratu. Pirang dina kunang lawas ulun ana marikanang jagat Kediri, sira Sri Nara. Pasti patut Palungguh Gusti, pinaka tabeng wijang, ring jagat Kediri Puri Kediri Raja. Anetesaken pradibyaning para jana. Mapeh wadwotan sadina sira Sri Nara nata. Di mapan ada lantas di pajak makejang, Tut. Sing sedinut. Kenapa dane ada ne lantas di sini jagat Kediri? Benar tu beli. Liu lantas pajak ne lantas. Ne lanang necen ngerananya. Katekan yang imula. Dados Palungguh Gusti Dalem nenten. Sedina dereng pamargin Ida Betara Dewata. Mapan, ingulun sampun aweruh siapa yang nimitan. Duaning Palungguh Gusti sampun uning, sampun sira kasuyayan. Ida Betari Wal. Sira Diah Ratna Mangali pinaka sukamira waluna. Ida Diah Ratna Mangali nenten wenten tios, wantah okan putran Ida Ratu Ning Tirah. Ya. Angga sadyan sira Sri Naranata lamakana ing ulun pinaka. Inggih, dados wenten raris pikayunan Ida Dwagung maka manggalaning jagat puri Kediri Raja, mangdane Palungguh Gusti dados duta rika tahan Ida Betara Dwagung. Liwus sampun kasidan ing ulun angwangsulangken pamamar sira. Ah, tuane sumpul lantas kawaliang parindikan. Sane mangkin sampun raris prasida Palungguh Gusti ngwaliang punika palamar duene. Antian krodo sira walunate. Yak mara kawaliang lantas palamar. Yak duka, duka biang Ida Hyang Ratna Manggali. Yak duka Ida Beli. Lan pariwane pecah di tanang jagat Kediri. Ratu, Ratu Beli. Sing jebongan ane jani jagat Kediri Raja ne bakal uwug, bakal kerungsek antuk Ida Betari, antuk itu. Tukang Ida Betari. Yan toning mangkana. Nggih. Tapi mangkin antuk. Ana idep ing ulun bepraya amin sesih lawan sira Hyang Sayang. Mangkin ngiring-ngiring kula sampun iku kali kali yang yang ayah kula sampun iku. Inggih, inggih, patut kemari, kemari, malu. Jalan ngiring. Rasani mulun, Pak. Inggih, inggih. Lah enak tutur lampah mulun saya. Inggih. Titiang sampun mari. Sampun prapta marikanang kahyangan. Inggih sampun rauh. ring ayang ring Pura Dalem puniki. Kang kadiang punapa? Dados-dados. Ada mrik-sumrik menawa anu wong Prabu. Menawi wénten rauh. Dong saja beli dong tumén dani kéné mi buané. Mirip ada nak teka né. Yatna.